kontraŭ ĉiu jen ni vodie via dio kaj hodiaŭ nokte mi ne povas tiom laŭte paroli ĉar fakte mia bopatro surteriĝis en Aŭstralio antaŭ kelkaj horoj kaj nun estas en la alia ĉambro kaj dormas lite kaj kiam mi diris lite kompreneble li ne dormas planke do ĉi tiu videoblogo fakte temas pri la tempo kiam mi havas 12 jarojn kaj mia pli juna frato Eric havis 9 jarojn kaj por tiuj kiuj spektis miajn antaŭajn videoblogojn Eric simple estas la frato kiu rompis liajn dentojn kontraŭ ligno kaj poste mensogis kaj diris ke mi rompis liajn dentojn kaj mi estas batita sed ĉi tiu videoblogo temas pri tempo kelkajn jarojn poste kaj mi memoras ke ni estas en la malantaŭa korto de nia domo kaj ĝi estas tre proksima al la arbaro kaj fakte kiam vi eliras al la malantaŭa korto vi simple eniras la arbaron kaj mi kaj mia frato estis en la arbaro kaj ni manĝis multe da rubusoj kaj mi memoras ke unue mi devas diri por tiuj kiuj ne scias rubusoj simple estas malgrandaj beroj kaj ili havas ruĝnigran haŭton kaj kiam vi manĝas ilin ili ruĝigas vian langon lipojn kaj manojn preskaŭ ĉion verdire kaj mi memoras ke ni manĝis ilin multege kaj mi tiam rigardis miajn manojn kaj pensis ili estas tre ruĝaj ili aspektas sangaj kaj tiam mi turniĝis al mia pli juna frato kaj diris rigardu miajn manojn ĉu ili aspektas sangaj kaj mia frato diris jes ja kaj tiam mi diris estus ege amuse se vi kurus al la domo kaj dirus al paĉo ke vi sangigas viajn manojn kaj mia frato kiu estas la plej inteligenta frato en la tuta mondo kaj mondo diris jes ja estus ege amuse kaj tiam kuris al la domo kaj mi sekvis lin kaj mi memoris ke li grimpis la ŝtuparon kaj mi ĉirkaŭ kuris la domon ĝis mi atingis la fenestron de la salono kaj mi trarigardis la fenestron kaj kiam mi faris tion mia frato eniris la salonon kaj staris kelkajn metrojn for de mia paĉo kiu sidas en la sofo kaj spektas la televidilon kaj mi memoras ke li levis liajn manojn kaj diris paĉo paĉo kaj mia patro kompreneble rigardis lin kaj li diris mi sangigis miajn manojn kaj mia paĉo kompreneble rapide elseĝiĝis kaj diris ho fek kaj kuris al mia frato prenis liajn manojn kaj kompreneble tiam vidis ke ili simple estas kolorigitaj per rubusoj kaj diris kio kio kaj mia frateto kiu estas la plej inteligenta en la tuta mondo diris mi simple mensogas ne estas sango simple estas rubuso kaj tiam mia frato estis ĵetita sur la genuojn de mia paĉo kaj mia paĉo komencis bategi lian pugon kaj mia frato kiu tute ne atendis ĝin komencis torente ekplori kaj mi staris ekstere la fenestro kaj multege ridis pri ĉi tiu situacio kaj mi ŝajnis ke mi tro laŭte ridis ĉar mia paĉo turniĝis al la fenestro vidis min kaj kompreneble agnoskis ke ĝi estis mia ideo por fari ĉi tion kaj diris al mi venu ĉi tien mi volas bati vin kaj kompreneble mi ne volas tion mi diris fek al tio kaj mi kudis el la malantaŭa korto al la arbado kaj eniris ĝin kaj mia paĉo eliris el la domo staris en la malantaŭa korto kaj vokis al la arbado venu ĉi tien se mi devas atendi longe mi bategos vin des pli multe kaj mi diris el la arbado fek al tio mi ne revenos iam ajn kaj mia paĉo diris vi devas manĝi iam kaj mi pensas ne estas multe da rubusoj ĉi tie mi ne devas iri al la domo por manĝi kaj kompreneble mi restis tie dum kelkaj horoj sed mi memoras ke mi manĝis la rubusojn kaj pensis ke mi estas tre inteligenta sed tiam komencis iom post iom noktiĝi kaj malvarmiĝi kaj mi pensis ho fek mi devas reveni al la domo eble mia paĉo jam enlitiĝis do mi malrapide iris al la domo grimpis la ŝtuparon malfermis la pordon kaj trarigardis la fenestrojn ĉio estis nigra kaj mi pensas jes ja li jam enlitiĝis kaj verŝajne forgesis pri la tuta afero kaj mi malrapide iris al mia ĉambro sed tiam haltis kaj rigardis la friduion ĉar mia stomako grumblis kaj mi pensis eble mi povas trovi ion manĝindan do mi iris al la friduio malrapidege
malfermis ĝin, tra rigardis la fridujon, sed tiam mi aŭdis sonon de malantaŭ mi kaj mi pensas: "Oh fek, ĉu estas paĉjo?" Kaj mi fermis la fridujon, turniĝis kaj tiam kompreneble jes ja estas paĉjo. Li prenis min, ĵetis min sur la genuojn, komencis bategi mian pugon kaj mi torente ekplodis kaj mi ne povas memori kiam longe li batis min, sed post iom da tempo li portis min al la ĉambro kaj ĵetis min en la ĉambron kaj kompreneble mia pugo estis ege dolorigita per batado, kaj mi prenis ĝin kaj diris: "Ho, oh fek, oh!" kaj malrapide iris al la lito, kaj mi povis vidi, ke mia frato estas en la lito kaj li ankoraŭ ne endormiĝis, ĉar li rigardis min kun larmoj en la okuloj kaj diris: "Fek al vi kaj viaj stultaj ideoj!" Kaj mi pensis: "Fek al mi kaj miaj stultaj ideoj!" Sed tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun rakonton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la venonta filmo. Kaj se vi ne estas tie, mi trovos vin kaj mi donas al vi bonajn ideojn rilate al rubusojn. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki la plej belajn homojn en la mondo, kiuj estas miaj Patreon donancantojn. Kaj ili estas Lupe, Sarah SC, Jzknuckles kaj Shayne Power. Do dankon al vi ĉiuj. Kaj se vi volas donaci iomete al mia kanalo, vi povas per la ligilo en mia priskribo.